ding. Tua zawh ciangin i talk show kipan vai le i aw. Kingai. Ok, bawl phot vang le. Music hong phot vang le. Tami ka kap siam mahmah hi ciangin. Zolengthe khua, Zolawta ta, galhang phamtuang tangna bangin za le, a gam sibin leilengthe khua, gial bang da be zo tawh, tuang a san sin zele. Togal melma huai bang hang e, zo tawi zong ngaltang bang hang e. Leido galpal bang nang gam lei vangin maw, hinna a lan uh thangsawn a khual manin. Bia le tangte hingtho ta un, Zolei in tang sam e, ma pang khawm ding. Sisan hing thu zalenna ding, nampi lai melma mai a kun mai ding maw? Togal melma huai bang hang e, zo tawi zong ngaltang bang hang e. Leido galpal bang nang gam lei vangin maw, hinna a lan uh thangsawn a khual manin. Sianmang piasa hanzai i tawina, melma singta lua ding ka phal thei lo. Ma ciang khan khua, Zo khan khual ding, mimza tangza piangin Zogam zun zel hen aw. Togal melma huai bang hang e, zo tawi zong ngaltang bang hang e. Leido galpal bang nang gam lei vangin maw, hinna a lan uh thangsawn a khual manin. Leido galpal bang nang gam lei vangin maw, hinna a lan uh thangsawn a khual manin. Hinna a lan uh thangsawn a khual manin. Ka pen sim veve lo. Ngai e, tamila ka ngai ciangin, Keimah le keimah ka nasep kawm, ka mawtaw hawl kawm pumin i Zo galkapte a site ka ngaihsut ciang ka hi tui lungvuah man, ngai ngiat ngun maw. A mal, a lakam a malte zong thuthu hi aw. Thuthu a hawl a lung. Ngai ngiat ngun e. Ye, President pu, tuni a tata, tuni ta nai 7 ka ci hi nin kei lo. Tam mi man le kei lo. Nasep kuan ding kuan pe bang ka ci le, nai 1 nai 2 sungin, nita lam la, a man pah lo ding, nai 7 man lo ding ki cia tua. Talk show nai lang teng khat bawl pah vai len pah zaw cianga, a man zaw cianga, nang zaw la vai khat nei kei zaw la tam mi man leng nasep kuan ding ka hi ta cianga, i schedule ka khel kha dawh. Sorry mahmah e, i aw, a tata nang zaw la. Nita langa kei ging khol. Hi nin, i schedule keima i khel hi, bang e, ei na ngai da maw le i aw. Hi banin, shalom, good morning, shalom, good morning. Malaysia te a dingin good night, hi banin, Australia te a dingin morning mah hi dei. Australia lam. Morning su kha ba i aw. Asia tawh kile nai kia i Australia. Ei US a dingin good day, Malaysia te a dinga good night, Asia langa te a dinga sun pha te ven, ei US a ding sun pha i. Ok, President pu tuni, hun nang pia thei, lungdam huai i din tuni talk show, the first one, i aw, a khat veina hi banin, ta mi khun ka pei masangin nangman, thulutna, i aw, introduction khat, nangman na bawl thei dei, nang bawl thei dei. Ta dan, kei ngaihsut dan le, thudawhna mi khun ci dan sangin da ciang, nan hon thulu hawi dong ding ken ang dawng dingin nang ei dong pa dei dan le mipi dei dan ci dan haw zong kituah lo thei ahi cianga, i gen teng pen kiho tonna talk show, holimna dang khat in gen lele nang zong gen ken zong gen ci dan in i mu dan kiho kikum ci lele ama khat le khat zong kibang thei, kibang lo thei hi cia i aw, nan ei dong ziau dingin, ei dong le cin nang a gen lo ding, kei beh a gen ding suam aw, kei gen khat pen nang lungsim tawh zong na kituah lo mai thei, mi zosia lungsim tawh zong kituah lo mai thei hi cianga, i mu dan, i san zia khat le khat kimu, kiho tonna ci dan lamsangin ang hei zaw le cin ci dan khat in ka dei le lai a. Ba a ci dei. Ta le, nang zong kum ken zong interview hi le la, nang in tang bek get di hi ta cia a cial ma, hoihna, tam mi le yo talk show hi le yo la, Kawlte ham la le ni no pha le hi ni ni yo. Tua dan khat in bawl zaw le i yo. Kei bek gen maw leng nang lungsim tawh kituah lo thei. Tua ciang mipi, ei na nua et te bel, tun zong lai i ha hi a yo. Ei en op le bel, tua te pa zong, comment a gial le gial thei van tua lo pen. Ei ni kikal a kiho ton ci lel vai yo. Kei bek gen ding hi lo, ei dong bek ding hi lo. Tua dan nang hei le lo nang ma, a bawl bawl sa na hi ciang. Ci vai. Ok, tua le la Q&A hi lo in talk show i yo. Ok, talk show. Tua le, tuni dong ciang, i Zo galkapte, i Zo galkapte teng le CNA teng tawh. Tuni dong ciang Pasian in i Zogam hi ta le, Zanggam langa teng le, tuni dong ciang i op theina pen Pasian thupha ahi si mah. Ci tam mi khat, kei no keima khansa cek kang get ahi ta ciang ahi si mah i aw. Ci khat nangma lang panin gen nop om ei. Ahi mah hi, bang zia hei ci le, i pupa khanga ta dan thautawi kipawlna i minam min tawh a om, ei Kawlgam langa te bang a om ngai lo in tam, 2021 zaw a kipansa, i dei thu, i nop thu hi lo a, tel ding dang om nawn lo, Kawlgam bup in kibawl ta hi cianga, tam i bawlna tungtangah, 2021 pan i et toto ta ciangin, Pasian deihna, Pasian phasahna om. Tu ciangciang zong gualzawhna om. I gualzawhna zosia zong ci mah bangin ei i thahatna hi loin Pasian phasahna, ei i mi kicin man, thahat man, thauvui thautang kicin man, pil man, siam man le sum le pai hatna cihte zong khat mahmah zong i nei lopi, tamdanna gualzawhna i nei theite pen Pasian in i gamtatna tungtangah, mihing pen za 100 a kicing om sihnan le ahi ciangciang aman ei tawikhaina hoi ei sa a gualzawhna ei pia tu ciangciang Pasian phasahna om a gualzawhna om hi ci pen Pasian thupha hi tamkana, a dang gen ding dang le khumi tami ca suh ci to ci ding dang pen a zang a kham a sa a hanga tu laitah i Zo galkapte i dinmun pen tamkana i pom ding dang om nawn si ci kei muna pen Pasian thupha tahtah hi ma a ci hi ngei. Nangman zong na muhna op le zong na gen thei hi. Nangma thu hi. Hi ma i aw, hi ma i aw. Tule ei aw hanna a pilna lang bang na lang ci vai ci lei. Pilna laitan sangpipi i nei lo hanga hi zong na le Pasian in a zah Moses, Moses a zah ma ba, Moses in ka ham aw bo i a, kei tu kitai tan si a ci ma ba, tu le zo ei, tua i Zo galkap supporter teng, Zo galkap supporter teng zo si en vai ci lei pilna nei tata op lo hanga. Topa thupha tawh, Pasian in thupha pi, ei pen mihing hi zia, ei pen tamdan a ham hin, a gel tata pen Pasian hin in, ei thei lo kala na tampi khat kigel in, midang dang teng gel in, tua kawmkala ei tam de cianga i lut ci pen, Pasian opina ma, Pasian thupha ma hi bo hi cin ken zo ka na ngaihsutsut, ka na gelgel, ka na ngaihsutsut ma hi. Hi ma, hi ma, thupi hi. Be nop om ei tami tu kisai. Be nop ci dinga tu laita a zang kham a sa hang tam kana, Pasian in gualzawhna ei pi kankan om lo hi cianga a dang a tumtum haw a lungkan nia nua ding sin, a dangte zong kamlap ding om nawn si tam ma hoih ta i Zomi bup in zong a kipom ma hi a. 100% in a kipom za a, a gen si ci lei i khut mi a hi lei zong cing si va tam ma a kipom hi hoih i a bangma lungkan a ding om si ci i Zomipite kunga ei i muna a gen khat suai ei lungdam e. Ok. Tua le khuaisian la hi kawm in thok tiu le kawm hi ta ciangin nambat nihna mi khun la hi vanu a phi la hi vanu dan khat a i a. Hi le mi khun ci le la i vanin nambat nihna ang pei kia le tua le i Zo mumung i bupa mumung in Tonzang ah, tua kha vei langa zo interview ka bawlna zo aman zo a getsa hin hi zong na le ei supporter nang i president pu lang pana hoih e tamdan ang gel thei ci kammal i a i mipi ten zo za nuam ahi ta ciangin, u mumung, Zo mumung in tua a om su, Zo galkap a om su te hi ta ven a sisate zo, a nu a pate Tonzang a ten nuam le inn mun lo mun ka pe dinga ka bang di hi, i Zo galkapte zi neite mama zo a ne a dawn uh tamdan ka si hi, inn mun lo mun zo ka pe ding, ka pia uh hi, ka gel zo ta uh hi a cina tungtawnin, tu hoihna a gelna tungtawnin nang lang panin bang gen nuam na nei ei? Aw, aw. Tami Kawlgam revolution tawlanji tami Min Aung Hlaing kido thau tawi kipawlna tampi tahte om lah pansa in koima tadana thau tawi Kawlgam sunga PDF hita ve ni a. Ei Chinland, Chinpi ah CDF hita ven, CNA hita ven. I et ta ciang tamdana galkap khat pen inn mun lo gam kigelpih ding ci pen koima kei bang a za nai lo ka hui a. Ei CDF Tonzang Zo galkapte beh a kigel kha pan su in tua ciang zong nu le pate langpan, mipi langpan hitaleh ei galkap a lutte langpan mama i phawk kiukiau ding khatah tulaita i galkap i khangnote pen hasum sang lo kici ta. Hasum bel a sang lo ma hi. Aya hasum a san lo hanga a ne a dawn a sil a ten a omna a bangna a bangbang pen makai ten ci vai. A vehpi a vaihawmpih siang nidang lai kumpi palihte galkapte bang bang om hei ci le hasum kipe guang a ta a hasum uh zong a tam hi lo. Phiat thei phiat maw kiphiat kawmkala palihte bang ahi le zi nei ta nei na un le pawlkhat a zi nei a ta nei kitheina le ta zewon na ma ta zewon lo hei po kici in pawlkhat a zi a tate zong kivapih ngiang lo. Pawlkhat pen ta le nau nei cianga ang ten toto in tua pen huan than kat dan an tang thona khat bel nga guangte hasum kitampi tul lo ama mi khat i hasum bek kipian tua pen a innkuanpi uh a ne a uniform te nangawn uh zong amaw hasum tawh a lei kumpin pe vet lo. Ia. Tua i Zo galkap haw pen i CDF Tonzang Zo galkap haw pen uniform a sil a ten ia. A ne a dawn omna bangma pen a kipia bana bang ia i ci le tami i minam a ding i gam kikhelna dinga luang kiphal ci vot dinga ia ci lei a luang kiphal ci cianga si ding hi paipai lo lai ia sina ding ci pen Pasian khut sung hi in tua ei si san cite zong i minam di le i gam kikhel dia a si a manpha mahmah hi in. Ahi hanga tamdan kana a manpha ding nasepna. Tulai ta a, CDF ta i Zo galkap a sem zanga khama hi ta le a semte kankana i gam le i minam a dinga mi manpha dang om nawn lo ahi cianga makaite penin a beisa a kipansa ngaihsutna a om. Ahi hanga tamdante cimawh dingin da ciang ei khut sungah na zosia a om hi lo, Pasian khut sung hi phot i ci en tua ci cimawh le da ciang hamval suak kha le cia a kipusuaksak ngam lo hin ahi a tutung cianga, interview nang kibawl gel, thudawhna nang kibawl gel cianga ang gen tahtah dawh suah in ia. Hi in a masa lai a kipansa tamdana i Zo galkap pansa a tai lo mawngmawng, a semsuah mawngmawng pen bange a kigel bange cileh Tonzang lah zong a thei lo ten Khamtung ken liang a ci maw hanga Tonzang gen nai so ta khualah Phaitu lah zong cit vai i Zo khua Phaitu kithei pen guang hi cia Tonzang kimah Phaitu lah nangawn ah zong a inn munte uh a dawi matsak lo pi Tonzang ah ken tawk na ci hanga tua na khualai khat a bang khat nga le cin sipuai tua na sumbu sai ta neu khat kun za sai khat, na neng them khat bawl le cin an kini thei ta lai aw. Hi cianga tamdan Tonzang a inn mun khat le inn le lo khat nga na ding ci pen a vaibai hi lo hi cianga tami i galkapte i manphatna tamkana manpha om nawn lo hi cia tami i galkap pansa a tai lo popo a semsuah popo pen inn mun kivaihawm cina pen hoi mahmah le manpha mahmah a masa kipansa gelna kinei hin tam pen, tule zong a kipi zong pa zong om in hi zong a tua a kipete zong pen en ding hi nai lo ka ci cianga pi siang dinga kingaihsun hi in ei in mual liapsa teng zong, a kigel veve a hanga tu laitak nei tua i kikumna to zong a kisai veve inn ni ma inn thum kipia cite pen Nahzang khua le Buangmual khua kihal ta hi cianga tua i Zo galkap Nahzang pansa ang lutte i a nu a pate a inn a lo om lo hi cianga tua na inn ong khata kiomsah ci haw pen om ta hi aw. Tua pen, a kipe ding la pia nei pia nai lo nei ci hi lo in tua i Zo galkap ang lutte i innkuanpi nu le pate a om na ding inn om lo a, a khua kihal hi cianga inn ni tang ma inn thum ai khat ka thei khial hi sileh a nu pate a ding inn nangawn zong kipe ta hi aw. Mailam hun ah, i galkap zosia pen tamdana inn mun a neu thei penpen inn mun kiban hawh pi ding ci khat pen, a tai lo popo tam pen a manpha mahmah a hoi mahmah gelna pen a masa kipan a omsa hi ci khat tua te ya wona, a makaipa Mungmung ang gen pan hi ci khat i a kei lang pan lungdam e. Tua na ka interview na khat ah, ka manghil kha hi sileh myo ti si man ken bawl dingin tua mi tengah ban pia mang sing ding a ci khat amah ole tua i Tonzang a khualui teng ma hawm pia sawm he khat ka manghil dawh myo ti si man keng ah ta Malaysia pu tha ya ya dan khat ah i a myo ti si man keng khat bawl in tua mi sungah ban hawm pia ding ci dan khat amah le ka tel pah lo kei mai dawh interview hin ka na khat sengseng. Tam pen ama gelpihna, gelna, ngaihsutna om hi in, a mi utit a zong kipia thei hi in, tua mun khat ding tengah gawlpi a kicing ding, kicing lo ding ci kigen thei lo hi cia tam pen a mi utit bia kipia ding, tua na a khualui a kipia ding ci pa gen thei om si van hi vang pia ding ci thu hi in. Emergency om le na, pia lo phamawh emergency om le na, emergency dan a pia ding na di o bai le tua dan hi ta ve ni aw. A tua dan hi le le, tua mi a kician, tua mi mun sese ci zong om tuan lo ding la ia. Tua le, mi khuan thumna kan pe pe de be no om nai. Tamdan nu le pa le mipi langpan bel tu laitak kankan a i galkapte kan a manpha ding om lo hi ciang a koima po tha kipia ciat vai a. Bang zai cileh eima man tamdan a i Zo galkap a dinga i bawl van uh sileh, i hanciam van uh sileh, tha i pia van uh sileh ci khat ia tha zong kipia na ia a na khat a tel nai lo om le ci na hi ve ding om nawn si lungdam e. Tule i Zo galkapte bang Topa i pina tawh beh ci leh Pasian le i minam a dia pang hi nin. Nang zong na thei ding mah, i pu i pate, i pa tawh haw hun lai behbeh zong en seng tai pui a gen uh hi a. Na Japan gal lai a gen uh bang, a gen uh nangawn ciang zong tuni dong ciang a si ta dong ciang ua a gen uh a tam ai ua. A gen gen, a gen gen mah bang a tua Zo galkapte zong tu laitak a gen thei bang beh ahi hang a, a khang tungtawn ua i a tam ai ding ua a bawl hi nin. Ana kei bang thupi ka sa mahmah ko thupang i minam a ding a, a hun khat om beh hi nin, tami hun ang bei, me ong lai, vai, tukum election ang man haw se le ang na khat rau po le yo. Nual lun nan le yo, bang e ci le, a nual lun na ciang a tua, e gen thei a tua na sung le, ta na khat sung beh beh yo ama wa ding a mai lam una, a get get ding uh thu khat hi maw i yo. Tu laitak chance dei banga kilut thei laitak lai aw. Tu laitak dei banga kilut thei laitak hin khang khat sungah tun Pasian in cidam ei siam po le tun Malaysia pei va sum thalaw va uh Tonzang la a inn mun khat a nei na ding uh vai bai tuan lo ding. Ahi cianga tami Zo galkap a om su le cidam po le koite ham le nuam le nuam si le i gamla a kizo ding. Ama leitung ci pen nasep neu sia lungtang lungsim tawh kisai lai aw. Tua zia tu laitak thanem na ding a gen popo pen a kideih khol lo na bang e ci le tami lungsim tawh na zo sia lungsim tawh kitawn lungsim i zaw bangbang pen a tangtung la. Tun ana kiten cil laitak Doctor Sasa in hal thupi ing lut ding ahi zongin, drone tawh nidang bang na khon lo dingin, tawlanzi pen sensang drone tawh kikap ding a ci teng pen tua laitak in aman zong ama thugen zia mipi tua za in tha nga. Mipi lungsim khauh ahi cia mipin kilangpan ngam. Tua laitak in tua dan thugen mawh si le mipin lungsim thakhauhna nei si le men ong lai pen ana ten pen a ong min suah dingin bangma kibawl zo lo ding hi cianga mipi lungsim pen tua mi a ang thakhauh cianga tu ciang kitung ahi cianga tu le gualzawhna a sawt lo nang kinga ding tua cianga bang e gamdanga a pei sum thalaw i ci teng zong ang kisia ding. A hun khat cianga tu laitak dei ba i lut thei laitak hin tawlanzi ang man lianna le ei a mio a mio a CDF i cite pen mun khat a minam galkap a hoihtak a kiding ton dingin a tatjen lai beh a min ki om lo ding tua cianga na lut nuam zaw a dei ba kilut thei nawn lo ding. A yi chin lai tan ang kisit ding tua ciang na cidamna na cidam lo na ahi zong na pilna haw ang ki en ta di cia tu laitak a lut khate pen ei i CDF Tonzang level a en lei zong tawlanzi ang man le inn mun khat banah a ngap suah uh ahi leh tua na galkap sungah e ha sum tawh bang tawh kumpi ang kap penpen ten tua ciang tua ei nuasia sate nangawn zong pen tua cianga ahi theina le pen gelpiahna kinei ding ang ka kumpi penpen te kunga bang e tua dan le lutdaw dan haw a tua lai a tawlanzi sunga a site a dinga pension nangawn dong ciang pen gel hun ang om ding hi ta lai a tua hi cianga tu laitak a lutte pen a hun op dei ba kilut thei hun hin tei banga lut thei lo hun pen ang tung veve di hi. Tua a lutte pen a kampha mahmah uh hi ci khat pen ken gen nuam nge. Nan na bang ci mu ei? Kei muhna yo tam dan mah hi. Galkap khat yo i pu i pate hum lai a tu le bang e le nidang lai bang kul bang e le nidang lai bang i pu i pate nang yo na tel dei mah Kawl galkap lut ding, Kawl galkap lut ding hi. Pi kite yo. Pi cing lo. Pi cing lo a kilutsa dei lo ci hawm veve. A lut nuam tampi khat om i yo kha ve cianga tam ma banga quality ang kian ding bang kian ding kina khat ding. Tu laitak pen a khuanzi om ma hi i yo a khuanzi om. Ka Kawlte bang a khuanzi suna na kham la bu a ci ma. Ni beng pei lo ci hi mai tam mi. Tua le mi khuan lina kang pei kia li. Nangma thu hi. Mi khuan lina tu laitak i Zo nupi i ci ta cianga ta supporter Zo sia Zo hi tuan lo i a. Malaysia om international om i Zo nupi teng mahmah Zo a ham lo hun, a ham lo tengteng pen ei support tengteng. I Zo nupi pawlkhat bang nasem lo in zanga om in phone ei set un thu ka nget peuh hi i Zo galkap teng a zang a kham a kimat peh a na dinga thu ka ngen hi ci i Zo nupi hon tang khat. Sianu tawh haw Zo, sianu ti tawh a tam zaw phone ei set Zo. Na ham sun thu ngenna tawh an tang thu ka na ngen hi pawlpi thu ngenna kang na hal hi a ci tua hi ta ciangin. I Zo nupite pen thupi mahmah hi ciang Pasian le i minam ah secret a thungente hi ta ciang mailam hun ah i Tonzang Zo khuapi khat ah Zo nupite lam ci dan, Zo nupite lam ah ci dan khat min pia theina i Zo mongmong kungah gen dingin min vaw theina khat tamdan khat bawl le hoi si di ma. Ei mani mu dan kikum di vo kui a. Tu le tana i gen dingin kei lo tua i kiho le idea ka pau in. Idea ka ngah kha in, Zo mongmong i o, mongmong kung a Zo. Bang e, ten tuan e len tam mi khat nang mama Zo na thei ang panpi pen pen. Zo nupi teng mah ci dan khat la. Tel, tel, tel tak, tel tak na ci dan. Hi e, ama nupite, numei dinmun pen leitungah, leitung beh i lo i aw, Pasian thu sungah zong a thupi la bang zia i cih leh, ei haw ei tan, ei honkhia ding ang pei ding Topa Jesu ang pian na dingah numei mah kisam bo ai aw. Numei ang hi pai aw. Ta numei om lo a na piang thei lo lai aw, Pasian zong a gelna zosia Adam mahmah nangawn zong a bawl in piang thei lo, numei mah kisam lai aw. Topa Jesu ei tatkhiat thei ding mawhcilna pansa numei mah ang pian na ding kisam hi maw. Leitung thu ah zong kipawlna zosia zong numei kinahsap mahmah tun dala, President, American President te zong a zite uh First Lady a ci vai au mah ia, a mang kama. Tua ciangah a me suai laitak uh a zong a zite i support na tampi tak kisam. Tua ciang tu laitak inn lamah i makaite zong a zite un a nua lang pansa a, a inn pansa te i pata a tha a piah ciangah a sep thaw. A zite i awi khol lote pen hi leh amau zong a lungsim thakhau nan le inn lang pan, inn sung panin zite in tam awi lo ahi ciangah bang khat thanemna khat om leh ka lungsim thakhau lo in sem zo lo, tua a sem zo teng pen zite i nupite, numeite i thapiahna kisam teng kipawlna zosia tua dan mah banga i Tonzang zet a lete ei bulu cil en a zanga, a zaguhna ei bulu tung zong tua laitak maw zong ei, nidang ka lai hanam ka gen ngai hin. I Zo galkap numei teng le tentan CNA i tatsei khat beh a ki-op laitak ei bume sawm uh i maw, i tua laitak i Zo galkap numei galdo a kizang ngai lo. Ve tentan ong veve uh la hi vanga thau na khat zia an huan a kizang pen gual teng i numei teng i an a pan talongpiu, talongpiu haw pen a tang nga hamsa dan hi. Tang 200 ci ma tang 300 bek om veu vo ci khu talongpiu tang. Tua mi tawh na pang uh hi maw ven numeite i khan kan da tu laitak i tawlan GCDF Tonzang Zo galkap dinmun ma numeite dinmun thupi. Tua cianga i support ta dinmun mahmah zong nang hi zong kei hi zong tua a sem zosia zite i thapiah lo teng pen hi le koite ham le happy huai le sim thei huai ci vai e. Bang ei ci a zite un tha pe lo in happy huai ngen ngut in tua pen i minam a eng laina ang sep paupau pen kibang thei lo, zite i thapiah a sem le kibang thei lo. Ahi cianga tami, numei nupite i dinmun pen bang om hei ci le a cia na gen na zong sianute na ci cianga tua i Pasian nasem i Zo pastor te i zite gen nuam ba te ca kang um maw. Amaho tua zapi a daw vengvong a speak out ia thu ang gen khiat lo hanga thuman thutah ma Pasian min ma deih uh hi cianga thungetna tawh ina ei panpih uh hi maw hi cianga tua hi cianga i Kawlgam tam ciang sen tunna zong numei ma Aung San Suu Kyi ma hi vo ai aw. Tun a mun mun a numeite ang panmun nga mahmah in. Tua hi cianga tami i tawlanzi i Zo galkap i minam thahat nading pen tu laitak numei ma kinahsap hi. Tun zong Kawlgam ah zong Ei Chinpi i Zogam ah zong numei tam mahmah, numeite mah ang kipia khit cianga, bang e kithahat pan. Tua ciang le zong pasal a lunglut seng khol lo khat a zi lunglut le zong a pasal a lulu a lunglut hi ziau. Tun pasal bang zata na lai na kei zo a numei a kiloh zo lote pen pasal in loh zo tuan lo. Pasal a uh seng khol lo kha a zi in ang uhna le tua pen a kizo. Hi maw hi cianga, ei mani kici na maw in um um ung zong ngai kha di ahi ciang le. I gen kul lote ei mi ni kihona aw le golpa ei ngai man pe lai lai si de buai seng seng in. I kiho le zong gen vai a, ken zong gen le ken vangin. Mailam hun a tu le zong i nupite i dinmun pen mai, a beisa a uniform a leipihnate, ne sanza, si haw a tuamtuam a leipihnate tampi ta om zo ta lai aw nupite i nasepna. Tua cianga, ta za dong cianga i tun theihna ung nupite speak out, a put, a daw a speak out sem zo lo ten zong, thungetna tawh i na panpih mah bangin, thungetna i la na khatte a sum le pai tawh hi zong a, nupite dinmun pen thupi in inn langa tawh zong i kiho thei le ama nupi i group khat pen hei son hei son a nupi department, numei department khat pen a thupi hi cia tua, tulai i Zo galkap a Zemi ci mah, i galkap numei a om teng ahi zongin tua ciang themkhat a zi sen a makai deuh bawl dingin nupite i nasepna ci pen. Tu le zong a nei bel a nei veve hi un nupi i department khat, numeite i department khat pen bang dinmun ah, bang mun ah, pan mun lasak in tami, tute ya, Kawlte an ve tute ya, tute ciang i khanto thei ning ci khat pen. Ei gamdang a nupite i panmun la mah bang i langa zong panmun lasak thei le pen hoi va. A hiang tu le zong pa, tua usapi duo ka tha pa te, yo ka tha pa mu mung te tua na duo ka tha nit ia, tua si suan pi te ahi zong, a zi te uh ving vi khau hia bang bo kho i gol. Hin tua ze ma a sep zo hin. Aya, tua mi pen group khat in koi pi thei dingin amau kiho thei ning ci khat ia. Inn langa ten zong na ngaihsun le tam sang zong inn langa zong, hat zo deuh khat va ci khat ia. Tua le amau pawl hong tawm thei ding ia. Tua a lunglut a laina veve khat le ni a man hun hun a kithuapi thei ding khat un na bawl thei le. Tua ma bang tam zo e sia i nupi ten zong, tua ban khat, pawl hong tawm toto ding un tua ang kihel nai lo ten zong nupi group ah na join dingin na a sep uh le na a man phil siu le zong ha khat pe nga 10, 20 tawh ahi zongin tua ciang, tua mi a sum na sem zo lo te hi le a hun le thungetna tawh ahi zongin tu le zong nupite i lo siam uh pen inn langa zong a kithei mahmah, i makaite zong a tel a mawi tu le zong tungsil a leipi dingte uh zong a om toto lai ahi cianga. Tami i nupi gamdanga te i ang thahatna thavang zong inn langa zong nupi kipawlna om thaw vot ding, omsak ding nong ciang pen gel lo phamawh van inn langa makaite kung zong kiho toto vai i aw. Thupi mahmah ei, nan na bang ci mu ei, kei gen ang sau sung ta. A cial ma nang gen khat, a cial ma nang ngua gen kia khat tua khat vei lai na luana i zo, i ze me ting i zo galkap i aw. I numei ting i an na do a ci khat tua na, i zo galkap ta ta ting la, Tonzang la tung nai lo. Lo, tung nai deuh lo in tua na i nupi tem, i zo galkap numei teng mah, i zo li teng mah, tang pana na pan bung bung pen. Numei te mah zo a tam ah, i min a ma ding, i gam a ding numei te mah ang pan ta ciang mah zo dei ta ta. Tua na thei kha mah. Meitei te, Meitei gal up lai a zo, Meitei te a pasal te sang numei te gin zo. A ci lai a khu yo. Numei te na pang lai, pang lai hi ta ciang a pen. Numei te gin zo ci lai khu. Meitei gal a, a tu le. Na, kei upmawhna, Naga le Kuki tulgal op lai di yo. Kuki nupi hon, mawtaw te a kham un nupi te a kham ke vatsa a zap un sam bung a man nupi te tawh a ci va zeng dan kici. Ngai kha, kei zong za ngai mang tam pen ya. Kuki le Naga tulgal op lai ho. Tu le yo tua nang ci na ta, i zo, i ze me, i zo galkap numei teng in tang de na, de de na, na khat tawh, tua mi tawh, pan thei bang bang, pan tu le yo Israel te, a yo Israel galkap a yo, a nu nga teng ma, bang teng ma, thau kua pang pai un, tang zaw a zaw mah la, tua hi ta cia. I minam sungah i Zo nupite pen thupi i sa mahmah i cing hi. Amah haw i Zo nupi teng zosia i aw. I sia nu, i sia nu ta teng, i Zo nupi teng i teng zosia min pua khat in, i Zo nupi lampi ci dan khat haw om thei le hoih mahmah ding lai aw. Tammi kei idea khat om hi ta ciang tua pen i bu mumung kung, i mumung kung i get ta ciang in ten pia thei le hoih dei ca ta na kikum tu gel hi. A koikoi za ding in langa ten zong za ding khat a bil tua zeda le ten khat veina i bulu tung bang mumung bang e, gamdang la thau tang ngen dia lai upna ang tai aw ei hah lian pen. Ka group, ka kho group ua ka hah lian Indianapolis a. Nupi hon khat in, papite koima laina lo zong pa sia laina na van i aw. Papite koima kipia om lo, nupi hon khat in ei del pai uh, tamdana i minam dinmun tung ta mah ca. Ka kho nupi teng un ei del pai in, a thau tang man ding in khat sak a zanga ca in sawm bang kipia pai uh ka si. Ci nopna nupite mah ang laina cianga na pen i aw. Numeite mah zong lungsim zong malang, lungsim zong khauh, piat zong piat ta i aw. Pasalte pe i aw aw kisa hin numeite pen na thupi mahmah. Lai zong laina thei. Pasalte pen a ngaihsutsutna uh tawh zong ci dan haw om thei maw. A zi paw haw ciang le pen numeite mah kial lap sa maw, thupi sa maw. Khauh pei sa zong kei bang i aw. Tua le, a dang ben om nai. Zo nupi lampi ding tawh. Inn langa zong tana gamdang a dan mah, gamdang a te zong hat to zong te inn langa zong tamdang an mah na bawl a ding khat. Inn langa te te zong kiho ho le i aw. Hoi ba. Amah haw mitmu dingin i aw. Tua na cianga hamsa pipi a i panpi. US ngialngial bang payment tawh bang tawh ki om min tawh kawmkal a. Pasian le i minam dinga i Zo nupi teng i aw tang pana pan mahmah zo i aw amah haw mitmu thei dingin. Tua le Kham le Zang tu le Zang langa om i Zo galkapte Zo, hi ta ven Khamtung langate Zo, mu mu ma tawh hallo kici thei kiho thei hum lai a pen kiho ding nangawn cio hallo ci ding nangawn cio hamsa i aw. Tu le Topa hehpihna tawh a Zang a Kham kiman in i galkapte le Khamtung langate Zo hallo kici thei kimu thei kibang theina pen tam pen lungdam huai mahmah hi ta ciangin nang lang pan thapi a nopna mailam na tam dan a, U Thangpa la sunga hallo ha, hallo ha ci mah banga pen mailam na hallo ha, hallo ha, how are you? He la om ha bang tam dan a, a Zang a Kham hallo ha le how are you i kici semsem theina ding. Tam i nang lang pan thapi a nopna nang gen thei di. Thapi a nopna i ci di. Tami i kiho theina maw pen tami tawlan zia zong tami connection kizopna kiho theina mah thupi hi maw. Bang zia hi ci leh a beisa 2021 a kipat cil lai haw in gamdang a om a hu za supporter makai lamte le inn langate haw hi le zong vaivai sal lo lai aw. Kizopna ding amah kihona kizopna om si le la a sia pha la kitel lo in thu ba leng haw tawh. Ahi mah ahi lo mah cia ki ai am ngingiai hi cianga. Tu le tam kizopna ang om thei le kipumkhatna si vai ang om thei in nasepna zosia zuautat daptat phualsel ci haw la om thei lo ia. Ei tana inn langate a Zang a Kham a makaite a gamdang a makaite le inn langa makaite i kihona khat ah gel lopi khat nei kha lei mipi hon khat in zuau thu gen kha na a hi le tua dan tua dan thu biang cia kizamang siang hi ciang ai aw. Koi te am val le inn langa i makaite a zuau i cina sin bang e ci le Pasian le i minam ana it ana thupi sahna uh tawh zong tam ciang a citah ci ma zong gualzawhna om hi in, tam kizopna lai pen sah le hang Zang le Kham kipumkhat nading kizopna hoih nadinga ang piang khat hi in thupi mahmah sa mawh mang kei bang tami zia ma zong kipumkhatna zong om deuh thusia thupha kiza paipai ia i kikala nupa kal zawlta kala sialpi thawl cia om kul nawn lo a thusia khat kizahna le Tonzang a thu khat thang e ci le tam mansa i dawh, i dawh pai. Zang nga pang e i dawh pai. Tua Zang nga te zong Tonzang te na dawh, Tonzang te zong Zang nga te na dawh. Sahlang a piang e ci le Sahlang a kiho ziauziau i ciang a koima e kikal a thu tel lo, thu thei lo khat le nih in, a bang dan khat a online la wa da a phian bang e brainwash a bawl hang a, a sem tahtah, a bawl tahtah makaite i kihona le thu kitel ngengong hi ciang a, lungmimawh kul na lo tam yo lai hoi pen hi le Pasian thupha i minam kipumkhatna a, a zang siamte i hi ciang le online la a thusia tampi ta om zang a, a om hang a, a hoi lam in pen ei gualzo zaw in kipumkhatna in piang ci in Pasian kong pen lungdam a ko vawt hi nge. Ko vui a sa hi nge. Thupi. Pawlkhat haw in, pawlkhat haw in tua na messenger group bawl in tamdan tamdan piang, tamdan tamdan piang ci mahmah hang a, Topa i pina tawh a zang a kham India hi ta le hello kici ciat ngengong i aw. Kithei ciat ngengong i ciang a man le man lo kithei ngengong i tua group la messenger group a bang lo teng khat a gen teng pen ama i kitangkil lona le ama hi lona kigengen sua in, bang e, ama i kilem nading a dei lo lam paw sua ziau le lilin a theite pen leham len lo i aw. A ngen ko. Thupi mahmah. Tua le mailam un ah, mailam un ah, a zang a kham ci om lo, India ci om lo, international ci om lo, tam ci mah bang a, kihona mah, kiho theihna mah thupi bo ya ci. I zite zo, zo le hial ciang a, i kiho thei ciang a, kingai thei pai, ang pei to to kiteng thei bo a i aw. Tu le zo a zang a kham i kiho hello i kici ci tua mi to kingai. Kimat ciat tam ciang i tun a zang a kham i kiho theihna. I kingaite pumkhat i suah theihna, i kihona pan mah bo ya i aw. Ka mi la. Kizopna mah i aw, kihona mah thupi la. Kiho hathat i mah thupi. Ok, tua le next question ang pei bang len. Ta khat vei ni la ama khat a Facebook a ang paw, a pha, a pha chang kisung ye ye. ZLF a ci ta nya nua maw pi khat le, ci ta mi pi khat a bang maw le. Tam haw la, a tu a cha, a cha mama i gen thu tua mi la, ei tun, ci vai Sahlang a zong, makai teng om. Kham a zong om, Zang a zong om. Tam pen, tawlani sungah i Zo min tawh makai om. Tua ban a, a Zang lang lo haw a zong i Zo min hi lo hang a, a NUG level a, a hausa sem haw i, i Zo hausa haw zong om. Tuate zong, eima tami i Zo min tawh thautawina, men ong lai dona langa zong, ang kihal veve ci vai. Online a Zo min tawh, a lai gialna tawh a ZBC, ZBC Facebook pen Hangson Khual kai lai a. Tua mi ang post na pansa ki copy ziahziah in Facebook tunga kitheh. Hi in, Sahlang a, India langa, makai haw te zong kiho. Tonzang a te tawh la kiho. A Zang langa te tawh kiho ciang a. Thu kitel lel la. Hin a, tami, Sahlang a te ei, gamdang a ten a thu tel lo hon, a thupi dan a i ngaihsut le bang tami gen ta si tua na i Zo sung a zong mi nih le thum ZRA la a lut om in i tua mi group la mi nih le thum pa le pa na ven gen thupi si ZRA te i movement, gamdang a pe khat pe nih a hu te lungka zah na ding a a bawl na maimai bo. Ci Zang langa makai ten thei lo, Sahlang a ten theipi lo, Tonzang a ten la theipi lo in, Zo min a puah theihna ding mawngmawng om lo in, ZRA te i bang e, ei khenkham na ding mipi lungka na ding a, bang e, brainwash bawlna a, nasepna, virus, lungno taneu khat hi in, bangma na su ding hi lel ngiang si. Ei kici sal lel ia, thu ka dok sim ciang le, Suknu langa, ZRA langa, kitul maw, kiteisa a, a pa, Vaisen Tai Thul, a ci dan ho, tua. Bang e i Zo sunga, hei sun, hei sun a, ba, 100% kihi lo, 100 le 2 a ki om thei ngai nan, tua mite, ei ki tongcha ia, ei ki zahpi in, tua dan hi lel, a ta, ta ciang le, ta za ta gen, ta zong hi si, bangma in sim na ding thu om si, ci lel lu e. Tua mi hi lel. Tua le tua mi, ZLFC pen, 914 ZRA maiset hi lel in git do git ta lel lo ia. Hun beisa ngei lo ia. Hong beisak ngen. Ok, tua le next question ang pei bang den. Tua le i mi i sa sungah, i kipawlna sungah i ta ven ia, bang e, a UZO, kia, a gentehna gen dong e ia, official. UZO sung hi ta ven, i minam sung hi ta ven, i kipawlna sung, supporter sung, i minam a khua khua kipawlna sung hi ta ven. Absalom bang, King David in, King David i tapa tua khat vei nia Doctor, Reverend Doctor Sia Thang No kungah ka dawh ma, ama pen pastor hi cia, ama pen i dau sa bang gen nom lo in, i minam kilemna dingah ang gen beh in tua, nang le kei i talk show a pen, ei pen politic yo gente, gamvai yo gente hi ta cia, tua ya, thakhat a, khat vei tawh kang dawh kia hi. I minam sungah panmun deihna tawh, bang tawh, na khat tawh, min deihna tawh, tu le ei Zo galkap supporter teng zosia, nang Zo nangma min koih lo, ken Zo keima min koih lo, i Zo nupi teng koih koih, lamkai supporter ten i min kikoih ciat lo in, amah haw pawlkhat haw ten na en in, aw, tami Zo galkap supporter te ang man maw le, a min nga dih uh. He, a min uh pei sua dih uh ci dan khat a, tamdan lungsim maisiah na nei, ei pen in, ei au kungah min nga na ding bang nga na ding om lo in, Pasian le i minam itna khat tawh i kisepsep in, Pasian in thupha ei pia kici pei toto ciat hi din. Mi pawlkhat ten, tami a ngawng min le amah haw min nga na ding hi, amah na khat na ding hi ci ngaihsutna khat nei maw in, Absalom mah banga hazatna lungsim nei in, i kipawlna van mai nuam, bang mai nuam in, tua na 914 lang haw po bang e, hoihna haw po, ei haw a kitangcing zo lo, ei lang pan cina khat a, 914 tawh haw forward nuam, bang buat nuam, tamdan Absalom bang dei loi om hi ciangin, tam mi Absalom thu sungah nang be nopna nei ei, tam mi i maisiah, i man lo na khat. Ei haw gu sia, leitung ngaina sung. Tua a Lai Siangtho nung na zong na om sa hi maw, photphot hi a. Hi maw in tam pen pawlkhat bang tua na ci dan lian a ve, tun tami tawlan ji haw pi tun i za mun zel ci vai pawlkhat in nidang lai tami 2021 CDF Tonzang Zogal ka kiphu cil lai a zong, a panpi ZNFC na kipan tua zo ZNO na kipan ia. Tua pansa tua ei haw ci vai ei haw a thumna, a kuitung khat suah ci cianga, ei haw sep cianga kuitung pan ci zong a ngaihsut lo ding uh. Bang zia i ci leh tua laitak in ZNFC in tua mi min tawh support ta pei suah ding. Tua pen ZNFC a makai te i min nga na ding hi lo. I minam, Pasian ei siamsa i minam i gam kikhel na ding, i minam hamphat na ding, ZNFC a ding hi lo. A makai te min nga na ding hi koi lo. Tua mah bang ZNO zong, a ZNO, a ZNFC zom thei lo, ZNO zong se. A ZNO tua dan ma i ngaihsut dingin ZNO tami tawlan zia dia minam a dia ZNO sem ahi ciang le tami ZNO ma thupi sak suah ding, min pei sak suah ding. Ci bang hi koi lo, a makai te mai phat nga na ding zong hi koi lo. I sep pen ei Pasian, Pasian um, Pasian thuzui, Pasian deidan a gamtate, Pasian thuzui te ci ziau vai a tam Pasian thu zong ei sa thei zaw mi ziau tam gen ci vai. I hi cianga pen vangam i lametna le Pasian deina va gamtat hoi gamtat pha i ci ma va tami a ZNFC, a ZNO ci te pen a tua mi min i bulphu ding hi lo. I bulphu pe i minam le i tawlan zi i gam kikhel na ding, i minam suatat na ding ahi cianga tua ei tua support ta te zong i minam a makai i ci a zu zero lama te bangin a beisa a te dana ei mateng kaun ei mung khol loin min i dei masa pen tami CDF Tonzang support ta group ci dan zong a phu masa sawm hi lo ei pen min zong nei lo a kisemin ei hanga bang no bang min ne hei ci cianga min dang i pia ding bang pe ei zau sa o ta ko a min to boi sing i minam a dia sem bang i ci in ta za a Malaysia te bang zo support ta a ci pai un ei a pen makai lam te tua mi hun lai ta makai su za makai ten Ei panpih zo lo hang uh ci vai UZO pen tawh sem de hang a. Amau i makai min khat hina tawh amau ci dan a, CDF Tonzang Zo galkap panpih le CDF Tonzang support ma ci pai un ei ci cia i ci ngeng ngong le a min tawh buai lo. Eima min ding tawh zong buai lo. Tua mah bang ko ZNF ci ZNO hun lai tua za sum kan a sui uh hi. Cia ei gente zong ei tu laitak a semte kunga ei gen ding hi lo in amau le amau tua za a na sui uh a na hah ngai uh pen Pasian in a thei. I min ama dinga amau na hoi sem ngai ci pen amau le amau a lungsim uh kipah ding la. Lunghel nai zaw lo dingin, kipahna be pi, Kawlten piti a cin ei Zo kama pen. Aw, kei zong min ama dingin tadana a pang ngai kha ding ci pen. Amau le amau zong a lungsim tawnga nopna a san zaw ding. Hi in a hianga bang om hei, bang om te leu le ci tua na ci dana min pawlkhat i minam vei lo va ci lei la, i minam it lo va ci lei, vei va nu, it va nu na pin. Tadana nasepna khat pen a min a dei tangtang om volongin tua ei a sem teng pen amau min ding ci po a a sang om thei. Pawlkhat i aw a nawngkaina. Ama sepsa khat pen tun nang bang zata a na lainatna tawh na sem zonga kei a sempa ka hi ciang keima thu hi. I sep nungsang i thu i zah sile i thu i tangtunsak sile ci bang zong leitungah tam pen nampi lungsim, mipi lungsim, makai lungsim hi zo ta lo hi a. Tun ei a hi ciang khat a kipi cing hi tuan lo i hun hon khat i pia, i hi zawh zaza pe khat pen i pia den. Tam i pia zia a ta zata kisemin keima thu ka tangtungsa si di hi koi lo la. En i pia zonga i langate ahi zongin ei tam pansa i gen, i thu i ci vengvung le tuana a nuntakna a hinna luangkhama semte ko a tana i pia zia ei ka thu i cina le tua pen hoi lo. Tami pen bang muna an dei e bang muna thusia piang hei ci le. Tami i sep thaman ka thu i ci lianna le i langate na sep zo sia ki control nuam pai sia ki sem nuam pai na tua ci o na tua ci o Pasian thu tawh zong kituah nawn lo ci ziau vai e a. Tam pen a ce ta won a veh pia sin pia siang lei gen siang lei zong sau vanin i sepna thaman ei mama a lo kia nuam suah ta. Pasian sungah zong tua mah banga nang i na lam et gamtat hoi gamtat pha le Pasian a ding na kipia na teng pen vangam na lam etna tawh bua leitunga a ga na lau sawm pai le pen a vangam a pen i tan ding khat ci Pasian thugente gen khat i za hat mama hi cia. Tam tawh lan ci na sepna pen nang min nga na ding om koi lo, nang thu tangtun na ding hi lo, i langa a sem a bawlten i minam le i gam suatat na ding, kikhel na ding, hoi na dinga a sep na uh a a noptuam dia i pia ahi cianga. Tua pen tu laitak i sepna teng pen tu laitak support ta a hamham a makai teng i min nga na ding hi koi lo, min phat na ding zong hi koi lo in i minam a ding. I minam i ci cia Pasian i minam khat a i pia pen tua mi Pasian i zatatna tawh koima mudana hi lo ia, koima galbawlna hi lo. Tua mi a i san thei le beh i nasepna kui tung pan ding. Tami ka sum hahna tungtanga zong, ka sum tungtanga zong thu kinei zo vovo lo i cina le pa koite ham le piatpiat tata ma hoi ta a lung ei nei nia nua lo lungkim maw lo a hoi ta a i gen cian pai ding hin tam pen lungsim siangtho ta le lungke lo ta na i sepsina le a vaivai lo ding hin nang i nei gen sa nop khat zong om kha vanin kei i nang i gen na tungtanga kei i mu dan ang gen det dot hi ngei a bang nang i ci nop dan tawh a kituah ei nang ci nop dan tawh kituah ei nang ci dop na dan pen na gen sawn thei om le ang gen sawn lai ve nan zong. Kei, aw, a cial ma nang cin a ta. Ei masang a ZNFC om. Bang e bah ci ta, i do ngaina, talent pool na dingin bang a ta. Leikhan pet. Tua mah banga, ei masanga, ei, Ana na khan popo, na khan popo. Elon Musk cite, Bill Gates te zo, Microsoft a bawl lai ta, thakhat a om in la sia, i hi lo hi. Elon Musk zo tang kia, kia ma zo sum tampi khat sum. Hi ma banga, ei masanga, ZNFC in ana phu, i a. Tua cianga, ZNO in ana phu kia, a phu kha tampi kha na pi. Tua cianga, ei pen a thumna hi ta cianga. Ei, tua Zosa pawlta pen a thumna hi ta cianga. Ama, tua number khatna, ZNFC, ZNO, tamdana, ei Zosa pawlta hi ta ciang. Ama, ana phu masa ya, ei zo tam ciang tung bo ya, i a, hi lo hi, i a. En ZNFC la i respect, ni ZNO la i respect, ama hon ang sem ngal, oh, no khang ta teng ang sem pa ta uh, a ci en, a ni a i respect, tu le zo, ZNFC a pastor teng a lamkai teng ma, tua i Zosa pawlta ma, ei support veve. ZNO a teng zo ei support veve. Ei support uh bo ku. Tua ka ci nopna, tua mi lo ta, cia ka la pawlkhat haw in. Absalom bang kawikawi, ei ci khoi kawikawi, ei ci khoi kawikawi, gual ham dan le ia. Ei ci khoi kawikawi, ei ci khoi kawikawi, en tua na, ZNFC, ZNO, makai teng bang teng i tung langa, ei masanga makai teng i respect hi napi in. Ta tam dan a pawlkhat a su pawi to pawi haw ten, ei su tua nuam mawn, ei mu khial sa nuam mawn, ei haw min ngen tang pei ding da khat a. An na tuan hi ta cia tua mi za, ta mi za, kang dawh na mi khon hi ni. Hi nin, ama haw lam Pasian le ama haw in, ana phu masa ya, ei zo tam dan a, pei thei bo ya, ei zo hi lo hi. Khat le khat ke za tat ia kithupi sakna hin. Ei haw i ci sanga zong a maw le maw in, Pasian in ei thei ia. Kei na hoi sem ngai nge i ci ding. Tua mi a thu hoi lang ma i ngaihsut thei ding. Tua mi a thupi. Tu le zong a ZNFC a sem ngai teng, ZNO a sem ngai teng khu ang pang lo la sia i ho, ang pang ma hi lel la. Koima Pasian le i minam a le taisan, a nuasi ki um tun lo pan thei le cera ang pang, kipang cet veve cianga tam ciang ma kitung bo a. Tua a ZNFC a teng a tuam, ZNO a teng a tuam ci bang le Zote gen ta lo pi. Tu le i kipum khat za Pasian in thupha i pi na bo za i ho. Hi lo ni. Tua mi khu. Ka cia kipum khat na ding, na kipum, no supporter teng na kipum khat na ding a tawp a bang nia nua om lo ding cia. Thu a gen teng ZNFC teng ZNO a i lamkai teng ma in. Ei gelpi, hi ci ua, hi ci ua, ei ci ma bo za i ho hi lo hi. Tua mi la. Ka cia by the way na gen khat a. A tata, a masa, ei i kiho a pen, Zo supporter ci vet ding i ci in, hi zong na le ama haw i, a cial ma nang gen khat. I masanga ZNFC le ZNO te haw in. CDF Tonzang support na hi ve cia CDF Tonzang a min puasak vet bua a ci ama haw thu ma kimang tahpi zua i aw. A dih ka tami ei can pia pen tua laitak kei zong tua min tana venga ZZO Indianapolis veng makai ka hi cia tadana ZZO meeting, Zoom meeting la tami zenda kikum hi loin tadana i kisua cianga bang nidanga ten ZNO ci ZNFC ci in a ZZO lam tawh themkhat ve lunghimawhna a nei uh la. A Zo min tawh na khat bobo i vaw ding pen tua laitak ZZO makai hawpi lunghimawh maw in bang ei ci dinga a bawl uh di min zong kinei va teh tul loin a, Zo supporter ci dana i langa i ci hin a min pia ding a min bang min tawh bang uh ne he ei ci en min zong nei lo a min ei do a min ei do ca a min gen lei la a maw dei min khat no min no pen CDF Tonzang Zo galkap support na hi ciang hu na hi ciang tami CDF Tonzang support tang ci ziau uh yo i ci ca. Aw, aw, aw. Mipi ama tua laitak committee kibawl ding liana i sandan ngingong pen tua ZZO makaite ci dana zong i cina a makai min uh i thupi sak lo na sin a ZZO makaite zong ZZO vui hi zaw lo in mipi khat ma i mu in aw mipi in tua dana a dei ahi le sum a khe ding mipi bo a sum pe ding mipi le a makai khat le ni cina ahi le ei pen makai a zong kingaihsun man lel lo in volunteer a tami USA kam hi le a pisat kipiakhiatna a hun pia hi lel in a tua dana zong ei kingaihsun lel lo hi ca a kici bangbang kina khat lo in tua dana min deina vengvung om lel lo hi cianga i Zo Zosia zong kipum khat le na Pasian zong thupha i pia ka mu lel la io. Tua mi a ka tuat hi. Hi mah tua ciang a, i mipi a tamzaw in CDF Tonzang support vo ei ci, na min uh yo hi sa vo ei ci ta ciang a, Topa thupha tawh ei recognize mahmah yo, UZO te mah ei recognize veve yo a i aw. Hi lo hi. Tua pa CDF Tonzang support ta ci cia UZO ding a zong lunghimawh ta lo uh sua ven ya no pen CDF Tonzang support hi cia uh ci ko UZO tawh kisai nawn si e. Tua lo a ZNO dan a Zo National Organization aw ci lei pen a sun a zan a makai lang aw pen lungnuam lo ding un, kimu maw ding un. Da ciang a ei mipi tami ang thalawp uh len i Zo kipawlna UZO pi ang thanem kha le ci lungsim aw pi nei uh i ciang a tam i ci le lungnuam vawt uh. Ci dan lai aw. Tami khat. Hi mah ei, na khat pawpawp pen mipi i deina mah tawh tu le mipi deina mah tawh CDF Tonzang support ta i ci mah bang a mipite lamkaite yo lungnuam pai in UZO mah yo ei recognize pai. Tua ciang a i tungsiate thu i manna tawh Pasian thupha tawh tamzaw cing i tun theina yo mipi a tamzaw thu yo man ding mah hoi pen veve i yo lam khat a i yo. Lam khat. Tami tu kisai ve no om nai. Tua i gen ciang a pawlkhat in i thugen pen na edit thei in tua UZO recognize na ci le no pen na kila ziau dingin UZO ten bang e thau tawi kipawlna a support ci dan lam haw a zong edit haw zau hi mahmah hi aw. Ai, hi ba long mah hi aw. Tua hi ciang a tua a UZO kammal i lawn ya no haw pen bang e i mipi i lungsim i genna hin a UZO kipawlna bang e minsiat nading bang ding ci dan a i ngaihsutna le hi lo in tami i kihona a UZO makaite zong mipi mah ya, i makai khat mah ya tami a UZO in tamteng thau tawi kipawlna tua ci hi ci na thu i kihona pen kei tu cing ci i kihona om si a ci dan su zong i a tua dan a edit a bawl ten a le khai nuam ten le khai nuam kha le i a tua ei ni kihona a a UZO thu gen hi si zaw i ci khat i a mipi a ngai den a telsiam ding a. Ok, tua le be ding om sam lo i a. Om pas i a. Tua le tua i keu zaw zaw nai khat bang sat. I ang tua ci maw ma i a nang zong a na sep. Tua zaw ceng in tua le extra question a ang dong pah bang e, extra question kei zaw la tami man zaw po le na sep kun kia pai ding. Nang zaw la man la cin in. Tua le tu le tawpna dang hi ta nin. Ei in mimal khat ciang le i supporter teng leitung bupi a om international a om i mi i sa teng kua mai la mun a i khitutu semsem te ding Pasian le i minam a i a nang khua nang pawlpi nang pawlpi lo le tu le bang Mizo te bang Pasian le a minam Mizo a phang sa yo. Tua ciang a tu le Thado te bang Pasian le Thado min tawh i a pum khat a a pei ta ciang a tua Naga te a koi koi ci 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 ta vai e midang dang te nop ne zo lo ging pai le pai tua mah bang a ei zo tu hang tha te IT khet AI khet a ei zo Pasian tei tasam nai ngan cha zo tung tasam mi ciang in nang khua tam mi tam mi nang pawlpi tawh kikal lo di i upna pe i upna i pawlpi pe i pawlpi bang koi ding in mai lom na i mi sa te tawh pum khat sa khat i Zo galkap bek bang sung hi ta ven i a. I kipum khat sa khat theihna dingin Pasian le i minam ah i taicianna ding nang tua mi thapi a nopna, gen nopna nei ei. A tom thei thei gen vai aw. Khaw lo, tua mi tawh kikalin mi khun khat tawh, tua le ta mi ang be ta bang len nang gen tawh ciang a man di ta nin. Mai lo mun ah, tu le Zangkong ah Zo innpi kici tai yen ta ci va, ci va ye i aw. Mi khun khat a kang gawm dawh ye i aw. Ni vei tu vei gen nung ta lo hi cia. Zo innpi kilam. Tua pen international hi i aw. Tua hi ta ciang Zo innpi banah tu le i Zo gam ah, Tonzang gam ah, Tonzang myo ne ah, Tonzang khuapi ah i Zo innpi tua dan le ei US dan le White House pi khat dan khat. Tua mi Zo lam thei helen le a hoi silim idea, a hoi silim a i kitutuana Zo kilang kawm. Tua mi Zo be nuam i nge. Aw, tua ta mi a hoi silim a na ci vai pen gen masa vai a bang ei ci le. Tun i Zo ten i phawk gige ding a ta mi Zo min pen a kemcing ei mah hi khu. Ta mi Zo min lian pen a Lusei gam a teng, Manipur a Kuki kici teng, ei Chin State le Bangladesh nangawn dong ciang a huam a i ham a kibah nawn lo hanga tami teng i min bulpi pen Zo a ta. A tua mi min bulpi Zo pen ei i na kep i na zahsuah citcet. Tua pen ei a Zoten zong thei kha sese tuan lo in ei hanga tami Mizote te ven a Kuki tua i Chin minam bup te mipil ten tangthu thei ten tangthu kan ten. Tami Zo pen muzian i original min hi ci pen na thei uh hi cianga Kawlgam bup Tayin ta ci zaw a kici Kachin mualsuang om Kachin in Mon Kawl Yakhai Chin Tayin ta ci zaw a kici Zangkong a ya Tayin ta ci zaw a ei Chin i Zo inn pen tua i Khamtunga i Zo inn dan lian ma kilam uh tua i Chin buppi kusa i aw i inn uh ei haw a dan lian a sunga ding zong na en le cin tua ca a mualsuanga zong a tung ta penpen ama tua mi mualsuang pen mun a vai a tung mun khata Kawl lai tawh Chin mun khata Mang lai tawh CHI in Chin in tua mi a lai kima ZO Zo i aw kici. Tua pen Tayin ta ci zaw a i mualsuanga tami Zo pen a om. Tua mi Zo min pen a zang kilkel i tami gam thum kigawm i min bulpi pen tu dong ciang a na kem ciang a na zang pen ei hawl a. Ahi cia tami Zo pen simten Zomi cia a dei kai a maw ei haw a ai tum zong hi lo hi a kem cing le a tukip pen ei mama. I simten Zo om si Zomi be om a si te pen a na khan hel ding dan uh a gim nin a thu a tangtun lo ding dan. Tua hi cianga tua na Zangkong Tayin ta ci zaw a Zo kici pen mualsuang nungawn a na kigel ahi cianga tu lai ta All Chin Society tua a na ten masang lai a duh tamada pa Van Ceu i vaihawmna tua Zangkong a leitang eka golpi khat na lei in tua mi a a leitang man bang man dingte zong zuze do in sum kiha ei a i Zo min tua kipi in a miu ne kua le tua dan a minam namna inn khat ta kilam ding. Tua mi sunga hun sia i ci sam hanga i gual minam tam le a ci thei support ta hat te ci vai minam a dinga sum pe khe ngam zihzih. Min dei nia nua lo a mualsuang dei nia nua lo keima min ding tun pawlkhat in tami Zangkong zuze do makaite min ding ci po a mu kha zia pen thei sing i aw tua dana min dei ten tua dana a mu la i aw. Hi lo in tua mi a hun singanna le i gual a Khalkha a koi a Sizang a Chu Sin ci ten zong lam ahi cianga galkap ten ei ten pia bom tang ei khih pia a siat ta le zong ei gu a sei ding hi lo lai a koi koi se ciat ding. Ahi cianga lam a kilam ta vet ahi cia tua Tayin ta ci zaw a Zo min khat om ta lawm ta na All Chin Society a Zote inn khat ci dingsa Zo si le e ka dei tam pe a Zo i sun zon ci khat pen i Zo min pen a Zangkong All Chin Society a pa ta hi cia tua mi khat pen i thupi ngaihsut ding. Tua mi bawn thupi ci le i a. Tua mi zong bangpi sina le mi zala i kihalna khat hi tu lai ta tawlan zi tua kisai singanna le thupi sa thei sam zui a. Ahi cianga tu lai ta a i Zo min a thupina taktak pen i minam i thuneina ding ci pen tua pen i minam manmawhna ding min manmawhna ding ei kitheina ding hi maimai in thuneina taktak i ci pen tu lai ta i tawlan zi i Zo Army le CDF Tonzang Zo galkap i Zangkham a i Zo galkapte a thupi hi cianga tam i teng i sepna thaman a luangna kham zia tun Tonzang a o cho zi i sep pen ni khat ni ciang le Zangkong a zong nei sam zui a bul a bulpi khat zong i nei lo ung phamawh di lai a. Mi zala zong kihal zui a ka bulpi uh ta mi hi i ci zing khat pen Tonzang a zong pen tam pen i sun mang hi lai van i gel dingin tu lai ta a gamdang a om i support ta sum piana sayin zosia pen tam tawlan zing man ciang Tonzang a tai in thupi i Zo inn hoih mahmah khat a kawng the phawn tung dingin tua na tawlan zia a kipekhia tua i Zo galkapte i man le a si ni sia a sua ni suate a mattan kiten kisuan mah banga tuate zong la suang ding yin ci mu i Zo ngaina teng la koi dingin tua tawlan zia i Zo galkap a kipekhia piakhiatna sei in teng zong tua na mual sungin koi dingin tua mia i nasepna zosia Tonzang ah pen hall gulpi khat tawh mah tantenna nei dingin a cia na ci dan a, nang pen gen le cin thalawp huai a na gen thei in, kei pen gen thei vua long lo, i huai hau na ci ciang a, i Zo i innpi suah ven i aw tua na pen a Zangkong la te pen i Zo innpi koi lo in, bang e, i zin tun na ding a mi kawm kal a inn khat va kinei ta. Zin tun na ding a na kinei hi, i innpi tahtah ding pen i mun i mual a i lam pen i Zo innpi kici ding. I tenna zosia pa i Zo inn hin ei a, i inn bulpi ding pen i mun i mual a i lam te pen i Zo innpi kici pan ti lai aw. Zangkong a pen i zin tun lai, dailen, i zin tun paikhai na ding a ngiang ko. Ei a na tampi kisem thei i a. In Zangkong a All Saints Society a kilam pen zong thupi veve lai a. Ahi hang a Tonzang ah bangma leitang tung a thuneina nei si leh tua teng zosia a man lian ding. Tua teng zosia i kikhah lel ding, tua ciang a Zo lai, Zo ngaina i cihte zong thuneina i nei sinah leh Min Aung Hlaing ten, Kawl ten, Chin a miu ta ni bawl thei, bawl thei lo, khuan piu chet hi va zo, na Zo lai uh sin khuan nei, sin khuan nei lo. Ei man thu hi nei cia, tuate ei ma thu hi lo lai a. Koima kua ngetnget kul nawn lo hin. Tua mi teng koima kua ngetnget kul nawn lo a, ei le ei thuneina i nei a tu laitak gal kido a, luang kham a khangnote a nuntakna uh pia i ciang, tua Zo innpi thupi, Zangkong a inn kilam beh, haw beh a, i lungsim i opsak ding hi loin, i Zo min tawh nasepna zosia pen a beisa Malaysia Global, The Voice of Zo la kidemna hawte a kipan a pen i Zo min tawh nasepna zosia pen hoih tak a tha pia dingin, a yak tu laitak a thupi penpen tu laitak tawlanzi kal a gal hun ahi ciang a, tua mi mah in a thupi sak ding ci khat. Dang i cinopna tawh kituat le kituat si te, kei mun dan ang gen gia wa pong nge. Hina, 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 ka cinopna, a White House i a tua a popular White House ka cinopna tu laitak i do pen Min Aung Hlaing i do i a focus ding. Tua a tumtum tawh focus lo dingin Min Aung Hlaing bek i do, tua na mi dangdangte na khatte pen focus lo, Min Aung Hlaing do ding. Tua zawh ciang i man zawh ciang i sei ku yin ka cina ko i a. International a, tua na Zangkong a om i Zo innpi pen international issue. Suavan ni a, hi na kimuna hi ni. A yang a, i mun i mual le i leitang a, a kilam ning khat Tonzang khat a, White House Zo innpi khat om le bang hang. Kei Zo Zangam hi ven, hi zong nan le, te Tuikhal Khampal a, Tuikhal a lam bai ci le a dangdang teng kan kut ding. Khampal a lam bai ci a dangdang teng kan kut ding. Tamu a lam bai ci le a dangdang teng kan kut ding. Tua sang a, a mun a mual a ti cia khat a, i gam a, Tonzang khat a, Zo innpi White House khat om ziau le, koima kan kut ding om lo Zo khuapi hi su ziau. Tua mi cia, i sei ku yin dan le, a piang ding dan. Tua na internet, tua na Zangkong a pen, international issue bana, a tahtah ei ma, i leitang ma, koi le hoih ding ma cia tua mi, kang dong. Tua ciang, a tawpna, a cia nei gen sa, a bang gen duk na nei cina, tu laitak i thu gen teng pen. ZCDF i Zo Army te, taben CDF Tonzang Zo galkap te, a Zo Army Zo galkap kibang ci vai, i Zo galkap. I cici ta ciangin tu laitak i nasep uh pen minam vai haw tawh na kisem hi lo a. International level a i UZO ci vai tam pen kei UZO min tawh gen kei lo hang a, i Zo kipawlna i UZO i cite zong minam vai a Zo beh tawh nasepna hi lo a, i Chin minam bup level, Kawlgam bup level a nasepna, CDF Tonzang, ZCDF Zo Army cite zong namdang koidangte deidanna le mudahna hi lo a, minam kim tawh Kawlgam bup pi huam a, tawlanzi galvai a, i minam min tawh kihalna ahi a. Tua zin tu laitak CDF Tonzang Zo galkapte zong, i nasep uh pen minam vai tawh kibuai loin Kawlgam bup suatatna le eima mun eima mual a eima man thunei nading suatatna i ngah ding, koima kua ngetnget kul nawn lo nading a gal kido ahi mah bangin koima deidan kinei lo a, CDF Tonzang hi le Tonzang myone bup huam a koima pi vom ta pi kang ta om lo a na kisem ahi a, Tua bang e, tua a zo a sim ci dildul tawh zong koima kibuai lo a. Tua ciang tami Chinte ci nia nua tawh eima zong Chin in tua hawpo tawh kibuai lo, tami khal khatte mama pawi gal ci nia nuate hun hi lo in tu laitak pen leitung nangawn zong khua khat banga a om laitak ei haw tua na, bang e, a thei lote brainwash bawl maw in a tel lote thugen siam khat in, Zomi gam, Zomi pine, Zomi state ci hawpo tawh buai hun hi nia nua lo in hun ang hoi le tuate pe a lulua a dandan khat a ang pei ding hi lel in tu laitak thu thei lote po motsol nia nua a, minam khat le khat kimu dan a ding, Khalkha, Falam, Zomi ci nia nua po a buai hun hi kilkel lo a tu laitak a, CDF Tonzang, ZCDF, Zo Army, UZO i cite i nasep pen, leitung level Kawlgam bup huam a nasepna ahi zia in minam vai, i minam min tawh minam dangte konga liangko kikim a nasep ton, nasepna ahi zia in i minam kihia nasepna ahi a minam vai tawh kibuai zaw lo in, bang e, mite tawh liangko kikim a nasepna hin tami teng a cia i genna a huam gen vet leng a cia thubuai, online la thubuai a op cianga India langa i Zote ahi le tuamtang khe tuan lo, ZTV, UZO dang ni a kikhai ZTV Zo a, a makai teng. Tua na Kuki kici zosia i a, tua khamtung mi zosia tua a kipawl tonsa om i a, a UZO dang ni a ZTV Zo. Tana i khamtung a CDF Tonzang hi le Chin pine bup teng tawh kipawl ton a nasem. Tua mah banga, ZCDF i Zo Army te i zong tua na panta lang, galkapte dona a NUG dang nei a ta ciang, KIA, CNA cite tawh kipawl ton a gal do ton vive hi ciang a thu khat popo ping le sa zang kham sa a teng makai teng i do ciang a tami makai teng thei lo a Zo min tawh kibawl khat popo pen, i Zo min ang hi lo ding, i Zote kikhen na dia minam dangte, ei khenkham nopna lungsim tawh a kibawl ahi zia in tami makai teng i thei kha lo a Zo min ang kisuanna le pen mipi ten i kidop ding ahi a tu laitak i minam min tawh nasem UZO, CDF Tonzang, ZCDF Zo Army i ci le ZTV, UZO, Zo cite pen minam tawh buai lo a mi zosia tawh kipawl thei le Kawlgam bup international level a na kisemte ahi hi ci mipi in i telsiam nadingin, kei pen a tom kicing a tamteng ang gen so vang e. Lungdam e. Tua le, extra question ang kivet vang e, kei lo kon. Tua le, tua na online a, Tedim kitengin tua na, Zoland ten, mi ka mat uh a ci, tua mi vai kang be thei di. Na phi nuam le phi le, na phi nuam se phi thei se. Tua na, mi ing khat a mat un ang ten uh, a view lu ang ten va long un ni aw. View lu ang ten, tana, serious shoot ta kang bawl di aw le kang ticket diu di. Bang. Tana aw, mi khat a mat un, mi ka mat uh hi a ci hu sa awng a ci pei in ka ci en le. A mat pa uh i mawza tawh, a lukhu tawh, a vuatsung tawh, a uniform tawh, a khelap teng le, tua a mante i mawza tawh, a lukhu tawh, a vuatsung teng tawh, kibang va langin tua na comment ka en le, na yo yo kici, kei man aw limta ka en le. Kawl galkapte hi a ci hanga, a mawza a keng lang teng, tua a view lu zai ten zo bang e ci le, a view lu zai ten zo, tali tha lo pah vai aw, a ci zai, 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 zai ka ci en le, a kiman pa i vuatsung teng le a mawza teng zosia le tua a mante, Zoland langa te a man teng zosia, vuatsung teng zosia kibang va langin tam pen. Keima extra question a. Tam pen, ti cia sa lo veng, a man ta piu la pana pana tom la rong cin a la di hui din. Me nui simin ham nom lo hi vin. Tam mi ta kisai bang, na na kha dei. Keima ngaihsutna bo e. Aw, tua na Saimul cu su bai gei a ten na pen gen na ma. Hi lo ta mual tung khat a pei na khat uh ve. Aw, tua mi khat ma zong sam ba e. Aw, ma tua mi Saimul pen i gol Zoland te zong CG ci pen tua dan ma hi le le CG ci pen, bang e thaulan ci dan hi a, ki thaulan ci din tun Tedim pan ahi zong a, a munmun a sitjawng thu in galkapte a gei la a pang tam lo lai ta i sa, ei ta mi a tawm lai ta si si pen tua dan a ta si lah thei ding thupi. Saimual gei lian bang pen mipi suh pei to pei a dan nawngkai hi ciang a, a mawl a sitjawng thu mang siang in gei a a pang tawm ngelngel ding ci a mawl ta lian a ti cia kan masa ven tua dan a mi a tawmna munte pen sitji a galvai pen tua dan a a ta si kila a kiteng a ngaina in tua na mi kiman na ci pen vai hawh bel ei a video i etna tungtang pansa a i lungnop mawhna hi in tua kei zong en nang e, kua khaw na hia a ci in tua na galkap mat pala dong gia gua lo zau tu ken gon lo. Golpa zau kei lo pi a gia pan lau kei no ci ba pa golpa zau mel pu gia gua lo pi lau kei no ci in. Tua na in koi min la ho a la pi u ya a na khat ho a la pi un kua khaw na ya a ci in lau kei no a ci u a khat pa la zau tu hei hoi lo. Zong dong zong dong thusim don lo in tua mi a video man do. Hi in tua mi a pen zuau ding zuau lo di ci ho kei bang bang mahmah cet pe thei sing bang zai ci la ta lai ta gal bel a kido ta pi cet hi in. Ken Facebook a zong tua mi phi sin cet a Saizang te khat in gamdang a om va tua pen ka khote uh hi Saizang te ma hi hi zong le ama pen 2010 lai a galkap lut hin ama pen a huah cing lo khat hin a nop le galkap a khon pei zel lut lo zel nua pei zel khat hin thau tawi a zong kizang khol lo. Galdo a zong kizang lo tua hun ang siat tahtah ciang a ang kizang pan hi va ci dan a a gen zong om ta ciang Zoland PDF Zoland ten ZRA le kiman cia PDF Zoland ten si PDF Zoland support ta ten ZRA te khat kiman a ci zong om. ZRA lam ten ZRA hi kha si i Zomi Kawl galkap a lut khat hi a ci om in tami teng la ei pen in bang pen ma chet manva mansa ei gamdang a om i ciang a gen thei sing. Tua ciang tua a khat pa zau tu gia gua lo deu gen gol lo in a thu kua khaw ne a ci zong a don nuam gia gua lo pi a ge a pan lau kei no a ci zong video man do in tua pen a video kikhawl sak ta hi ciang a tam dan a man teng yang ua a zau tua lo dawng nuam lo ho pen dei lo pi a tua na galkap PDF Zoland teng in galkap ngaina ya vial san nang thung kidong ei dawng vial lo i cia a zial buang diu ei a volot diu ei a vel buang diu ei kigen thei lo hi si le la tam pen i video zai dan pen pongman ta si ei ming pau la ta yo song siam ta si ei din khol ta vai a ci mel zong kigen thei lo ya. Tam pen bang e i gol a ngai ten ei gen si mo ci si ma nang ma ei do ja kang gen boi a video din khol ta i ciang a i ming pa ei ta yo san sau pen siam ta si ei ja din khol sa a dia hi si le e ka dei kiman ta ngiang ua thu kidong ngon ei dawng vial lo ei thusim tua lo zial buang vai ei video i vua lon na te la video a suh sa si vai ei ca khol sa ei dei kigen thei si a tam pen ken a ti ma chin son pi ngap singe ei ma i u mo thu bo ei a ta ho pen i gol ei mo tun kei bang keima pa sil mo gen son tong kibangin tun ka nau khan a CDF Tonzang i latpi khai mo kai ciang a bang a ei kian ding CDF Tonzang ten ei gen ei kici mo di ca hoi tul lo la ta ho te yo mo ci thei hi lo la. Ei ma i up mo na thu a bo khu ta ho te pen a ti piu a mo gen thei om lo gal kido cet veve hi ciang a a pilvang teng en a tawm na mun ei man thau lan ji hat ding ei tua na mi tawm mu ei im khian vai ei ci ho pen tua ja ta den a chet le si ji a ta den a chet le thupi a ci ci u ei a gal do ngai te dan dan khat in mi ten ka pa ka pan kol te ne na mu ci le si ji a pen gal vai a pen ta den a chet le thupi a ci ci u tam te la i a i gol zo len ten gei a mi tawm lom thei ja a pu zil pai u a ten pai u media a gol kiging li le in bang bang a matan ten video zai media zo sia dim pai in min nga pai la. Tam dan aw thupi veve i a. Kei ang dawn, kei kang dawn a pen bang ei ci le ama hon in Zoland ten ko ZRA le to bang ma hun in kikap lo ding ci. Ahi ta ciang a bai ci kei mai tong tat ci ye i a. Hi pai va hi pai si ba ci om thei cin tuan le ZRA le to kikap lo ding ci ama hon gen in. Ahi a tua na a bang a te thum bum a ci um a, Kennedy tawng a ci um a. Tua na tai su in, tua zawh ciang a letsa in na khat sat lo in tamna bang dia, bang dia tua na bang a te, Tedim cu suba i gei a, kat kia in a ci pen. Ka ciang ci ta, nidang lai a Tonzang kiten cil lai a Tonzang pan a Tedim kap ding kici lai ta, pho, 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 cia a bawl un, ci dan khat a a bawl un tu le zo, metan kizuai masang a, Tedim pen ang na khat cia kap ding ci, tua mi han pan a mu ya tawh na khat in ang bawl khat ama cia kei bang a ngaihsut la. Siang ci le dei ta ta, ta ke dei a, me ong le a do ta pi le tai ba nang lo ding set kuai na khat lo ci a na do ding mi ang pei ding in, tam mi na khat le cia, au a do ko ma mi a hat ding pei ding a do ding wa. Tu le ma hong khia in, a hon khia do ciang a, tai nge na kiten khia, tua cia tua na cu su ba i a, mi om in, tua pen, be ci le, mi om hi ci, ta tam pen hi e, hi e, hi si ka ci na si i aw. Laite bang teng po, mi galkap kikap yua, Kawl galkap teng kikap yua, a si a liam om sam di la. A ye ma, a si om sam di la, tu le a si khat la kimu lo. Tana, Facebook a, tua a si te, ci dan khat ang bawl, ang la u le, kai le yua tua na, tua na, na chong lang tua na, han tua ti lang a, mi si Kawl galkap te na khat a, a dang le du pi khat a, lo pa ko ma om to to. A thau i thau tang bawl teng pi to, edit to bang to, a bawl teng pi khat. To ka ci a ta ciang a, kei bang na khat po po ong ki po le. Pho pai pai le lo la, ka et tua a bang ci ama, ei do, video editing te bang te bawl ma ba, editing ma, editing tak pi lo ma, ei et cia cia. Zong ci ka sa lo la. A ci ma. Tu len be, CNA ten Thantlang a ten, a sit si teng yo si, a galkap teng yo si, a ti cia go le a pho pai lai yo. Tua i ta cia kei pen in tam pen, han pan a mu ya to, tam mi to, a na khat to, a ni ciu, na hi ciu, kon, ama i do len sa po ta te ka se hui, ka teng hui cia, tam dan a na khat na ding, a han song khat ba khat ci la, media to bang to om ci pen. Tua mi gal kom kikal a media tawh bang ci tai maw di la, lim ta na khat di la. Ka ci nom na keima tong tat ciat bo e aw. Keima tong tat ciat bo e. Hi nin a pei zia dan ka tel ta cia kei pen in. A kile bo ba ci a si khat la kimu lo bang kimu lo. A pho sun sun la tua na, mi pian lang a, mi si te i na khat tawh kibang bo yua, jang de lu bo yua. Zoland supporter te post ma tel lian si kiong Facebook ah ka mu khat bel Min Chan PDF pawl bang za he kipawl ton a galkap sit chong 80 thu a kap na pen uh zang lo pang a, ya lo pang a, tai ki ma mi si luang lai zong a hau video a zai uh la tua mi a mi si luang mi si si na khat bel, ang copy un tua, Khamtung lang ei Tedim Falam langa galdona i, a sidang khat a, a lim, a photo ang za khat bel mu ing. Tua bel kei ong tel lian sing a Zoland supporter te i ten ma tel lo e Facebook a tua dang khat pen ei langa ten a ten in mi si pen tua Min Chan PDF te i galkap te a tha te i lim khat ang za khat bel mu ing. Ahi hanga tua na a galvan te uh han to ti langa ma ci pen kei tua pen en cin ta singin. Hi zong le bang ci dia media pen a en te i et thalop thei ni ding ei ka dei cia pawlkhat bang lim a tamsa in tua pen a bang teng om ei cia tua mi a tamsa cia tua mi sunga kilut in a kilut ki en na le view so pai la a en so pai hi cianga tua mi media idea khat a bawl uh hi lel a ka mu he media idea khat hi in a media zo si pen upa pa ding hi lo in a man khat a up hanga tua a lim zo si zong a lim man hi lo hi tuan lo thei a lim dang ho kikawm thei lel. Tua mi khat om. Ei hanga gol ta Chinland News dan ho le VOC hon bel lim dang a kawm le tami lim pen pong hong ia tua mi lai a pong hi ci bel a dang nei a mat chet a pi in ei a ho pen tua mi kipe ta lo hi cianga tua dan a gen ban na om ci ta vai ei a tua dan hi lele. Bang e ci le, bang dia kang dawh he ci le, editing kibawl dan, tu le en ve, January 6, January 6 la, Pu Thom in, Capitol Hill ma pei dingin, mi zong sia tawh i a, na khat ding, bang ding cia gulpa a get pen tu le, London BBC in, Capitol a lut dingin, jil pu mang siang ding, bang siang mang siang ding cia, Second bangza lian bek edit kibawl hi ta cia tua za. Tammi e na khat bai cia a hui phan si i a. Media i ama do media zak en do media zak cia media le media. Koma media le media ki ta cia nga tua mi tong ta cia. Pu Thoma nangawn ciang edit kibawl thei in, ahi lulu dan a kibawl thei ta ciang a. Tu le amah haw edit bawl zo, ahi lulu dan khat a bawl, a bawl uh om a cia, keimah i tongta thei kang genna hi. Thei thu hi. I van in na khat popo media kikhang in tam meeting zo si uh buai lo in, ahi tahtah pi mah tua, a tahtah tante eima teng kiho a, inn langa te tawh kiho a, a tahtah i thei ta ciangin, ta eima i bang e, Syria Tonzang supporter phei la a yo ten pal le bei ci le, eima supporter phei a yo a ti ca om lo pi tuan a yo len te ai le vat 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 ca kiten pai pai a ti ca bang ei ci le ten na lawm ten lo na lawm in tu le a ti ca om lo pi yo len te i pho khat popo eima i Syria Tonzang supporter phei a i ten ta cia news hi nan le ei a support tawh kibang daw lai a. Ahi lo pi khat i mi sate a um nadinga a bawl khat daw tawh kilo, kibang daw hi ta cia tua ya. A man le a man lo input dingin mai lo muna pho lo mi le pho le cia ka, ko keima media lang pana kang genna hi ei. Hi na, pami supporter group zong, bang e, khat le khat i man hun kibang lo in communication i ci bawl ding hun le khat kimut hun a khat nasem ci dan haw kihi kawikawi in tua dan a bang e, kidong dimdiam in ten pan di ci lei la kiten man lo khat nang ten. Aw, tua pen a beisa in zong kiten thei zel in tua pen a thu kan kan kian tam pen hi tua dan si ve aw, ta dan hi tua bo ci le la kinuap hiat kia. Tua cia tam in nang ten ma koi ang ten e ci admin teng vel, thu nong kai op la kidong i, kidong in, tua dan a thu ka za zia tam dan lang dong man lo ka ten ve aw, i ci thei zel i. Hi in tua mi teng hin i ten ding khat popo pen, kidong ngimngiam le kiten man ta lo di cianga admin teng in ten man man ang ten in tua tungtang pansa thu nong kai lu op le kihoho kia in tam pen man tua dan ci e ci le kiphiat kia ci dan khat i tua mi admin pen kitam veve ahi cianga a ten man man in a ten i. Tua mi dan khat hi, i supporter group a lai kigil ho vai pen. Tua hi cianga, tua dan thu om ahi ciang le tam pen bang i ci sa de ci ho aya a thu nongkai a op le be i tua si le, thu nongkai op si le la kite a ten pen ten banga om su ci dan hi. Hi, tua mi media thu tawh kisai a kang na khat na a bo e le i aw. Tua le, President pu tu le i interview zaw zaw, i view, talk show i bawl lo zaw sawt mahmah na pi in hi zong nan le. Tuni nang zo hun nga lo pi ma nang pi kawmkal a kei zo na sep kon ni ka hi ta cing. Tua lo tam mi ta kikal ka kha ma sang get no belbel om ei. I supporter teng i mipite kung, vai ha no bom ei. A koima po hanciam ciat vai, jail zah dan zong kisin ciat vai in a vengveng a supporter makaite zong lungke si un len hi theina zaza in ang pang teitei bo un len mipite a koima po in zong tana, CDF Tonzang 2013@gmail.com jail number le tana ulianpi i phone number jail number ah, hasim kipianate a koima po ang thasia si un len, tu ha zong ang tawp taktak ding hi ta hi ciang tu ha a khe nai lo ten zong ang khe ta un len a vengveng a sumdong ten zong, ang lungke lo in hoita i tawn ngai bangin tu laita i tawn ngai bang Pasian in gualzawhna i pia, tu laita i mailam dingpi om toto ahi zia in i tawlan zi man nai lo hi zia in ei haw i thasiat le i langate lungkhamte hei banga na thahat thei ding. Ei haw i thahat cia i langa lungkhama i khangnote ang thahat pan ding. A koima po thasiat ciat lei mi khut nei a tung lei ang vaibai lo ding. Ahi ciang a koima po in Tonzang khua i ten zia a galkap ten ana tawh i tate zosia ei lahpiah thei lo pan tua mite zong phawh tawntungin a koima po, i Zo galkap tha pia in ei supporter ten zong hoita in i pan ngai bang i sep ngai ngai bang teng lungke lo a i hi zawh zaza i tawnto dingding ding koima po, tamdan ang vaihah ngei, lungdam ei. Ok, lungdam ei le le, i a tuni kei zong nasem kuan ding na zong vai khan nei kia hi ni. Mailam na President pu, mailam na tamdan a talk show le Q&A question te dong thei dingin, tu le i nasepna tungtawn a i langa om i Zo galkapte le koikoi le i Zo nupi teng le koikoi mipi teng Pasian in thupha i pia i opi tawntung ta le nang zo la vai khat nei hi ci ciangin Shalom Chin to tana panin i aw. Khualbawl khat nei vai le Shalom i aw. Good day. Good day, good night, Malaysia te international ko good day, good night to good morning to hi bani Shalom Chin tamzai sa vai le i aw. To pa to pa le mai. Na sep nuam aw le, na sep nuam aw le. Okay, bye bye, bye bye, bye.